Tiprajwk bwrwirokno nokha talsa romwi rignai tei risa taknani bagwi training program songchajakha. Tini Belonia Division ni Ratanpur ADC village o khorok nwichi Tiprajwk bwrwirokno rignai risa kaham khe takgwi sabo man hwnwi competition bo haino khlaijakha. Nokha talsani bagwi Ratanpur ADC village o Tripura government bai luajijak Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi Tiprasarokni hukumu mukumuno teibo kotor kuar khlainani tei jotono taknani kwrwng khlainani bagwi o luajimung. Nokha talsani bagwi rignai risa takmani o pandao manjagwi kha Biloniani SDM Debashish Das, DCM Sanjoy Sil tei Risomuk Block ni BAC Chairman Suman Uchuino khobwi Bilonia BMC Chairman Nikhil Chandra Gup songrok. Aroni ye ek mas, ek mas jabot training kharinai. Karon jehetu chini DCM sathangkha, divisional wise state level committee ekta competition. Ei competition o chini Bilonia sub division wise nara training khaidi rao. Ekebare kaham samung no tabari no tabye chini competition jate ek number mana doi puriskar mana. Jate puriskar mana doi chung. Jehetu government ebong department emon khorcha khaiye chini jonojatini traditional je chini culture no, chini risa, chini rinai, chini poshak, abono jate bilupto wngya hinwi chini abono culture no chwng tisai mana rwnai. Chini ekmatro jatini porichoy, culture, jatini porichoy singlai abo traditional se chini jati. Traditional mane chini culture bo kwrwi. Ta onek chwng khna, jehetu chini poristiti mankha, jara chini bwrwi, jonojati chini bwrwi tongni rao se, sudu borokni poshak bo se chini ekta culture chwng sini su. Chini chwla siniya. Keu keu chini hati kwrwi, keu keu ba chini yo suo, keu keu ekebare jama hoite chini ekebare chot officer, officer chei dress se chwng kan tongo. Kintu ekmatro jatino chwng porichoy khainai chini chini bwrwi se. Aboni bagwi আজকে আমাদের এখানে এক মাস যাবত এখানে ট্রেনিং চলবো। যারা ট্রেনিং করবেন, যারা শিখবেন, আপনারা একেবারে সুন্দরভাবে শিখবেন। স্টেট লেভেলে যাতে আমাদের ডিভিশনাল ওয়াইজ যখন কম্পিটিশন চলবো, সেই কম্পিটিশনের মধ্যে আমরা যাতে বিলোনিয়া সাব ডিভিশনের মধ্যে যাতে এক নম্বরে পাই, সেটা আপনারা ভালো মতো আপনারা